Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku mas notisia. Awe mainta 27 piskadó a risibí pèrmit ofisial pa piska masbangu na kosta di Kòrsou. 4 aña pasá gobièrnu a otorgá e pèrmit aki pa último biaha. Frensel Marchena, direktor interino di AVB, a splika nos dikon Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa ta eksigí pa e piskadónan tin un pèrmit ofisial. E tin un historia su tras den pasado, no ta tin permit, pero ora el a bira mas tantu hende ta sera, el a bira problema den zona ku otro. Ami mir'é promen, etcetera. Anto ta tin un caso hues kaminda ordena pa gobièrnu regulá esaki. Anto e tempu ei asina el a wòrdu regulá. Aparti Kòrsou den zona, mas o ménos si ku mi un 30 zona ei, nan ta krusa den otro si, pero Tampoco tin un regulacion oficial ken ta den cua zona, anto asina el a bira tambe. Tin tradicion, por ehempel, mi ta biba na Marie Pompon, mi ta bay cera na Boca Samí, mi ta yama den guera cu nos hendenan na Boca, mescos na Westpunt, p'esey el a wordo regula. Tin regulacionnan di pesqueria, cu bo ta haña den e ley di pesqueria, pero no pa bo bay pisca. E piskamentu si ta tuma lugá otro. Bo ta drenta bo boto, piska òf den zona nan baranka na Kòrsou, pero no tin un, bo no mester un pèrmit pa bo piska ainda na Kòrsou. Kada aña ta saka pèrmit. Bo mester kai den e batch. Ta tin mas o ménos 30 pèrmit, anto e biaha aki minister ta bai otorgá 27 pèrmit. Un petishon bo ta hasi, di mes nos tin un reda, nos ta kontrolá e reda, nos ta numerá e redanan, anto a base di e petishon, si tin lugá, esei ta wòrdu otorgá. I e interes, kon grandi e interes? Ta tin hopi interes? E ta interes pasobra e ta un tradishon. Por tanto famianan a trèk mas bango pa años, anto despues ku el a wòrdu regulá bo ta mira ku nan ta den nan zonanan. Ke men tin temporada esun ku mira e mancha e ora ei e ta hasi uso di e permit ke tin. Nos a puntra Frensel Marchena si e kontrolnan ta tuma lugá korektamente. Loke a pasa ta ku e ultimo 4 añanan e gobièrnu ku ta di di turno no a otorgá permit mas. Anto asina e piskadó ku mira e mancha e ta bin pidi un tijdelijk, anto esei tabata kousa problema mes, pasobra nan a yega duna hende den zona di otro i bo makina bo ta bira kasi un pelea, no mester interveni kada bes. Anto bo tabata molestia hendenan, esei ta di apresia ke gobièrnu ke disidi ke ta duna e permitnan, anto asina bo tin menos problema, anto hendenan por hasi nan trabou sigurá ku nos sigui kome mas bango na Kòrsou. E redanan ta marká. Nan tin number riba un di un ficho, anto nan tin un mèldu si na nos ora nan ta bai sera. So einan nos tin funshonarionan ta kontrolá i nan tin ku skibi kuantu hèmber nan saka pa bo tin un idea etsetera. Tin un vangstformulier ku bo ta yena kuantu kilo bo a sera. Anto asina no ta pa kobra belasting ni nada, e ta pa gobièrnu tin un kontrol. Kuantu piská bo tin mas o ménos den bo teritorio? Ta un kos ku internashonal nan ta hasi. Di mona aki ta tin mas, hopi mas mas bangu ku normal. Kemey e ta regular enton nos pueblo ta kome tambe. Ta un tradishon i delisia di pueblo. Kenchi Berkemeyer, propietario di restaurant Big Ice Cat, awe tambe a risibí su permit pa sera mas bangu. Segun Kenchi, e piskadónan ta pendiente di vários asuntu ku gobièrnu mester regla pa nan. E peska di mas bangu, mirando antes ku awoki, e ta minimal kompará ku antes pasobra ya tin hopi faktor ku Laga nos bisa gobierno tin cu tene hopi consideracion cune pa cu milieu cu ta afectando nos awanan, anto di cual no tin hopi atencion na esey, esey mi ta haña echt hopi jammer, pasobra antes e masbango ta bin para manera nada, anto tin hopi parti di Corsou cu weliswaar turismo ta un positivo punt pa nos isla, pero nos cultura nos no tin cu lubida di lag'e cay pa turismo, paso sin nos cultura No tin turismo. Ke men wat betreft ora nos sera mas bango ta kosnan hopi positivo, hopi great ku turistanan ta saka potret, nan ta bin serka, nan ta enjoy. Ke men anto esei ta un faktor ku ta hunga wega ku nos pan tambe di kada dia pa ku mas bango. Minister di GMN, Dorothy Pieters Janga, a entregá e 27 pèrmitnan na ofisina di AVB, antes LVV. Minister Janga a primintí e piskadónan ku gobièrnu lo atendé nan asuntunan despues ku nan mester a warda hopi. I kambiando di tema, Foundation Care for You ke realisá un sentro multifunshonal pa hóbennan di Sapaté. Dexter Cicilia, presidente di Foundation Care for You, ta splika e proyekto. Nos komo Foundation Care for You a start un trayekto aña pasá den desèmber pa wak kon nos por enkontrá mas bida den e tereno aki, den e bario aki ku ta sumamente importante, ku ta Sapater, un di e barionan kaminda hende ta bisa tòg ta un aanpakswijk di gobièrnu mes, anto parti di ya sentrale òf integrale wijkaanpak. Nos a kuminsá un trayekto ya basta largu pasá pa purba di duna mas bida, anto esei nos ta bes ta logrando tiki pa tiki. Momentel den oktober aki mes nos tin varios aktividat riba e vèlt. Nos tin un futbaltornooi tur djasabra meinta kaminda hóbennan ya ta forma un tim. Hunga, nan ta haña menta, nan ta haña un pida pan, nan ta haña algu di bebe, nan ta haña un tenú, un bidòn, anto nan por rekreá. Djasabra 30 òktober aki nos lo bai tin e final, gran final, kaminda nos ta invitá eigenlijk tur e hóbennan ku a partisipá, ku ongeveer papiando di shen pa shen binti hóben entre dies ku diesocho aña, pa nan tambe bini atrobe nan ta apoyá e timnan ku a pasa pa e finalnan. Aktualmente nos ta den un proseso pa haña e tereno den beheer. Helaas nos tin ku bisa ku e ta tardando un tiki. Tur kos ta na ya gobièrnu kaba. Nos tin e gebou ku nos tin ku nos a ya logra dor di ya eigenlijk un stille gever pa nos logra e gebou pa haña el den beheer. Nos a papia ku Abrahams. Abrahams ya tin por ta shete pa ocho aña no ta hasiendo nada mas ku e tereno, nada mas ku e gebou. Anto nos a logra ya ku un mutual understanding pa nos por haña e gebou den nos beheer. Awor aki nos ta wardando eigenlijk fondonan tambe extra pa nos por yuda. Anto nos ta papiando ku diferente sponsor pa wak ku nos por aki ratu bai drecha e gebou tambe. Mas aleu, Cicilia a menshoná e kampaña pa reklutá fondo pa drecha e edifisio ku lo forma parti dje sentro. Nos tin diferente hende ku ta kla pa yuda, pero e tereno mester pasa riba nos nòmber, ya nos ta haña opstal tambe. Pero manera mi ta bisa atrobe, nos mester di fondo pa keda kla ku e gebou. P'esei nos ta pidi pueblo, pidi hendenan tambe si nan lo ke yuda, subi nos website www.foundationcareforyou, subi nos medianan sosial ku ta Facebook anto Instagram, bo buska nos Foundation Care For You, nos tin un steunactie. Si hendenan por ta no por yuda ku fondo, tin bia nan por yuda ku man tambe, tin bia nan por yuda ku fèrf, tin bia nan por yuda ku takizim, nos tin un lèkashe. Anto nos ta purba di ya, pa e luna aki ku ta bini nos ta bezig ku aktividat. Nos tin un aktividat den novèmber atrobe kaminda nos ta bai hasi un fundraising. Desèmber tambe nos tin aktividat pa muchanan atrobe, dus nos tin dos tres aktividat di planning den e fin di aña aki kaba. Pero nos ta purba di pa otro luna ku ta bini nos kuminsá eindelijk ku e gebou. Pa nos tin riba nos nomber di fundashon, anto mi ta papiando di nos, mi ta papiando di ami ku ta voorzitter, presidente Dexter Cecilia, anto mi medebestuurder ku ta Jan Henk Rijmink, pa nos dos eigenlijk nos sigui ku e plannan ku nos tin. Dus un biaha mas mi ta puntra pueblo, si bosan tin algu, kompanianan, si bosnan ke bini den kontakto ku nos, tuma kontakto libremente ku nos via di number telefòn, bosan por app nos, yama nos, anto nos por konta di e plannan. Tur eigenlijk kos ta ta wèlkòm. Nos tin diferente kosnan chikitu ku nos a haña kaba si nos ta papiando di meubels chikitu, dos tres computer ku nos a haña, nos tin sèt di unifòrm, e gebou nos por ya koop e an dor di Blue Max Gym, dus nan a yuda nos ku ku ya ku un fondo pa nos por koop e gebou an, pero awor aki e parti mas difisil ta bin ta ku e verbouwing anto bo gastunan mensual ku bo ta papiando di internet. Bo ta papiando di gastunan pa e hobennan kome, bebe, bo ta papiando di kuriente, dus tur eseinan, anto esei nos ta bezig awor aki pa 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 haña ya algu di fondonan. Nos no ta hañando supsidio nin di gobièrnu, nin di fondsenwerving, di nada, nos no tin niun instansia te ainda ku ta bezig ta duna nos ku supsidi, dus si tin instansia ku tambe ta wak, semper tambe nan por tuma kontakto ku nos. Dus. Consumentenbelangen Curaçao a entregá un keho serka Autoriteit Consument en Markt na Hulanda. Esaki ta relashoná ku e pasashinan eksageradamente karu pa buelonan entre Kòrsou i Hulanda den luna di desèmber. Mieke van Os, direktor di Consumentenbelangen Curaçao, ta splika. Omdat de tarieven van de vluchten door KLM en TUI gewoon met 500% verhoogd zijn ten opzichte van bijvoorbeeld november. En KLM en TUI zijn natuurlijk zeg maar Nederlandse bedrijven. Dus dan moet je in Nederland terecht. En daarom hebben wij die klacht ingediend op grond van zeg maar onredelijke prijzen. Nou, de ACM, hè, Autoriteit Consument en Markt, in Nederland zegt: sommige bedrijven hebben een machtspositie. Dat is op zich gewoon wel toegestaan. Hè? Maar KLM en TUI denk ik wel dat die ook een machtspositie hebben als enige twee aanbieders. Maar er zei, het is verboden om daar misbruik van te maken. En een van de redenen die ACM noemt van misbruik zijn onredelijk hoge prijzen. En ik denk dat we dat in dit geval dat dat wel aan de orde is. Ik hoop dat de ACM daar onderzoek naar gaat doen. En tegen KLM en TUI zegt dat, ja, dat die prijzen gewoon een heel stuk omlaag moeten. Een beetje op een normaal niveau. Kijk, prijzen die fluctueren door bijvoorbeeld brandstofprijzen. En zeker met vliegtuigen, nou dat is natuurlijk redelijk. Maar zeg maar het fenomeen verhogen van de prijzen in bepaalde periodes in de vervoersbranche, ja, dat maak je eigenlijk niet mee. De bus, de taxi, de trein, de tram blijven dezelfde prijzen. Maar de vliegtuigmaatschappijen die gaan opeens hun prijzen met in dit geval 500% verhogen. Omdat het hoogseizoen is. Ja, dat lijkt mij toch wel onredelijk. Wij signaleren dit soort ja, misstanden, zeg ik maar even. En daar ondernemen wij dan, als het nodig is, actie in. Nos a puntra Van Os dikon a entregá e keho na Hulanda. Nou ja, kijk, je moet natuurlijk, het is een KLM bijvoorbeeld is een Nederlands bedrijf, TUI volgens mij ook. En dan moet je het wel melden in het land waar de klacht van toepassing is. Dus dat heb ik gedaan. En misschien dat ik straks een bericht krijg van we nemen de klacht niet in behandeling, want u zit op Curaçao. Maar dat denk ik haast niet. En ik denk wel dat ze het gaan onderzoeken. Ik zag op Facebook en op andere media ook van de tip van ga naar Brussel, vertrek via Brussel. Nou, die prijzen zullen iets lager liggen, dat is in het algemeen zo. Maar, en dat is op dit moment misschien een betere oplossing, maar structureel niet. Ik denk dat je dat probleem structureel moet aanpakken. Want anders blijft KLM en blijft TUI dit doen. Hè? En stel dat het niet verboden wordt, ja, dan is dat nog een oplossing misschien om vanaf Brussel te reizen. Maar ja, wij willen het probleem, zeg maar, structureler aanpassen. Als je normaal, zeg maar, 600, 700 of hè, 750 gulden voor een vliegticket betaalde, dan was het in het hoogseizoen, hè, kerst en vakanties en zo, dan kwam je toch al wel op een 1000 of 1100 euro uit. Maar in dit geval kom je op 3866 euro uit. En ja, het gaat ons dan vooral over de Curaçaoenaars die toch wel heel graag met Kerstmis naar hun familie wil komen. En je zal maar met z'n vieren willen komen, dat is gewoon niet betaalbaar. Partido PEN ta urgi gobièrnu di Kòrsou pa oumentá e supsidio di Fundashon pa Konsumidó pa e por funshoná optimalmente. Axel Piquero, miembro di Partido PEN, ta motivá e posishon aki. Sí, pasobra nan no tin e medionan nesesario pa nan por funshoná optimalmente. Anto e realidat ta ku awor ki nos ta bibando den un époka ku preisnan di supermerkadonan, preisnan di kombustibel i hasta produkto i servisionan ta skòmel masha hopi mes. Anto pueblo ta grita kada bia bo ta mira riba social media hendenan ta mustra nan malkontentu di preisnan ku nan ta mira den supermerkado i tambe na radionan. Anto ora ku. nos a tuma esaki na kuenta ku nos ta bisa ok, Fundashon pa Konsumidó ta e orea, wowo i boka di pueblo. Pero ora nos ta sigui investigá pa wak ta dikon nan ta funshoná ku asina tantu limitashon, ora nos a haña di tende ku nan no tin e budget nesesario. Nan ta bezig ta drai ku apenas 46% di supsidio ku nan ta hañando awor ki ta representá 46% di e supsidio total ku nan lo ta deseá pa por funshoná. Anto ora nos ta bisa no, nos tin ku urgi gobièrnu pa duna nan e sosten i e balor ku nan meresé, pasobra ta nan por hasi investigashon, ta nan por hasi e komparashon pa e konsumidó sa ku ansi na, por ehèmpel, na establesimentu A tal produkto ta tal preis, mi ta hina na establesimentu B kisas un mihó preis, anto ora mi ta kumpr'é na B, pasobra nos tin e realidat ta ku nos tin un merkado liber, anto nan ta bisa ku ora ei ta e a base di por medio di kompetensia e merkado tin ku regulá su mes. Dus e ora ei e trabou di Fundashon pa Konsumidó ta di vital importansha di esaki pasobra atrobe nos komo konsumidó no tin e tempu pa bai kompará preis pa bai investigá. Naturalmente nos ta hasié bo sa basta oppervlakkig pero di e intensidat i ku e dedikashon ku por ehempel un fundashon pa konsumidó ta hasié, nos komo konsumidó no no ta hasié. Dus ta nan por hasié pa nos i pa asina eigenlijk duna e pueblo e e e garantia ku bo sa bo florin ta bal mas. Ora bo bai supermerkado ku un shen florin, un ta ku un saku so bo ta sali, sino bo ta sali ku a lo ménos un garoshi. Pikero a remarká tambe ku den e tempu ekonómikamente difísil aki, Fundashon pa Konsumidó mester funshoná bon. Dus nos ta haña ta hopi importante pa gobièrnu i den e kaso aki Minister di Desaroyo Ekonómiko por sinta na mesa ku Fundashon pa Konsumidó i duna nan e budget ku nan mester pasobra vooral den e tempunan aki i ta proyektá ainda ku den futuro fletenan lo sigui subi. Nos ta importando mas ku 95% di nos kuminda, dus nos ta keda dependé di importashon, nos ta keda dependé di nos supermerkadonan. Ta hopi importante ku nos komo pueblo tin un fundashon asina aki ku ta drai optimalmente, ku por guia nos i duna nos un mihó insight riba merkado, kiko ta kumbiní nos komo pueblo si òf no. Anto vooral ku nan tin un tarea tambe di vigilá e margen di ganashi ku tin riba produktonan di promé nesesidat, produktonan den makutu básiko ku nan ta bisa bo asta esei nan tin nan limitashonnan pasobra nan no por vigilá e margen di ganashi aki, pasobra atrobe nan ta onderbemand, no tin e korekto. Ta p'esei ta hopi importante tambe pa nan huntu ku ku meyo ku si tin e departamento di kòntròl i handhaving por uni forsa ku bo sa nan komo fundashon ta hasi e trabou mas tékniko. Di control etcetera anto medio ta haci e handhaving pa sanciona instancianan of comerciantenan tambe cu ta faya cu e margen di ganashi di productonan riba den macuto basico. Televidente y oyente esaki t'e noticianan di Corsou. Bon momento pues pa un corte comercial y ora nos regresa mas noticia. Keda cu nos.